Danay na novena kay Nuestra Señora de Salvacion. Matindog tabian gabos. Inang mapag-ampon, Virgen de Salvacion, sa muyawarasan ang kaligtasan. Virgen de Salvacion, buhay paus magon, din maawikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa dagat, ilawi ang buhay, yamong kagalay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Maria. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamon niyato ang satong isip asin puso. Girumdumon niyato nakita na sa atubang nin Diyos, mapakumbaba, hulita para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan, si Jesus. Hagadon ta ang kapatawaran ni satong mga kasaalan. O Diyos na samuyang Ama, Kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, huli kang dugo na pinapulos sa imong aki, duman sa krus. Itinao mo sa muya ang ina nin sa imong aki, naman ina man niya mo, ina nin sa muyang kaligtasan, huli kang gabos niya mo pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mo paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mo pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa daing niya mo paghiling sa mong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan, asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naghuhulaw, na magbagong buhay, maglalakaw sa dalan sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang mahiharakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kaguranan. Amen. Bituin langit, Virgen Maria, sa nagsasakit, rangay ka,
Pamibi sa novena. Maluhod po ang gabos. Girumduma umaugayo na Birhen Maria, nadaipan nadangog sagkod sa pinagsabi-sabi, binayaan mo ang si Isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nag-agrangay kan sa imong ugay, asi naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhen ni mga birhenes asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabakho kan gabat nin samong mga kasalan, hari pagsikwalan ang samong mga pagngayo-ngayo, at ang ngani huli kan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ika ang ina nin samong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dunulot mo ang sa imong aki, duman sa alituktok kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iyo iyan ang lalaki na kinakabit kanto umong kamot, asin sa imo inililigtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kauritnaning kaiwal na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen de Salvacion, Birhen inang mapag-ampon, pakusuga ang samong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Dios na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasariga ang samong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki. Huli kan samong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo, makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran. Palaada ang samong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Dios. Pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa. Kami gabos sa imong mga aki. Lugod kami magkaminuroot mootan, asin magtarabang-tabang siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nin huli ta siring kaini, ang sa imong buhay kang yaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo, sa buhay na banal asin harani sa Dios, buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo, mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Pamibi sa ikasyam na aldaw. O Birhen Santa Maria, o ina kan Diyos, aki. Ilaw na pinili siring sa aldaw, puon pa kan kainot-inuting gayo, nin urog kalinig, na pangidam sa imo. Magdalitang ikahirak mo, na manultulan mi, gabos na aagihan ni dalan, na itunukdo sa muya. Gibong kabanalan, siring sa kumugtakan asin kapaladan, na pinaniguan sa muya nin mahal na Diyos. Asin ang hinahagad niya mo kaining nobena, sa dakulang galang asin kamurawayan mo. Amen. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga kahagadan sa Birhen de Salvacion, ang simbagta, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang dibutos mo surugon sa mga sakit agawon.
Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo linalaom sa sakit si imong agawon. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan nin Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mamagsikon mong ngaran. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang Obispo, mga padi, suruga asin sangkubi kan sa imong pangataman. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hinguwahon karahayan nin kagabsan, dalan nin katanosan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Taawinin katuninungan asin pagkaminuotan ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagihelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na paraoma na nasa pag-aagagha, tabangi magkaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaom pasariga, sa pag-alama agawa. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona. Santa Maria, Tabangi ang mga makaherak-herak, suruga ang mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampuna ang kapadean, danguga ang mga babaeng debotos sa imo, asin sa imong tabang mamatean kang gabos na nag-aarang sa imo. Tugote akong makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvacion. Tawan sako ang bagsik laban sa samong kaiwan. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay na karahayan sa hawak asin sa kalag. Sa tabang ni Maria, Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, labing gatos asin 50 taon na ika uya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang ng mga milagro para sa karahayan ni samong kalag na iwinaras mo sa mo, puon ika apulon asin arangon mi sa ngaran ng Birhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami. Buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Pano kaning grasya asin kagayonan, ika ang panalmingan ni samong mga pamilya. Halea sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibon nin demonyo. Asin gibuwa ang samong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuotan nin mag-agom, ang edukasyon Kristiyana kan mga aki, ang espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi ang anuman na laban sa tugon ni Diyos. Urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayokan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos nyamong katuod, asin mga pinagkakautangan ni buod. Sangkubikan sa imong manto, ang samong banwaan, asin papagnanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyoni ang samong mga rugaring, ang samong kabuludan, asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan sa samong kabuhayan. Sa bagsik sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ng Ama,
nakaiba ka nin aki asinen Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahari, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Mga pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon si Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Heso Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang namahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos sa Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa inya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayon na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayon na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Berhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabineo na esposo, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos, matindog po ang gabos. Sa imong kagayonan, inuumaw mingon niya sa altar
asinin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos, marhay na aga sa indugabos mga tugang. Ang misa po niya tungon niyan, may dulot pa sa salamat kan mga minasunod. Ami Arligi de Lovieres, Risa Tolentino and Efren James Ulaso, Mr. and Mrs. Nelson and Maria Teresa Nulial and family, Arbe Borromeo. Thanksgiving in honor of Our Lady of Salvation, offered by Arbe Borromeo. Salando family, Rolando Lozano, Ana Paulo Bercasio, Raimundo Bercasio, Ruben Said and family, Lourdes Valentina and family, Joselito Hapal and family, J.R. Hapal and family, Guarino family, Kendra Due, Marilo Dicano, Merly Guantero, Ernemia Laksa and family, Sinaida Esfera, Elinor Bunos, Gemma Eco, Jocelyn Garces and family, Mr. and Mrs. Henry and Rebecca Baliti and family, BFP TV Fire Station, Mr. and Mrs. Jeffrey Avila and family. Petition Mass offered by Peck Tagli for pass the board exam of 4 LSW 2025. A special intention for the good health of Sanoy Bigtas, asinman sa tuyang isabay sa pagpamibi ang mga kalag ni Sigundina, Hilario, Severiano, Remedios, JM, Elison, Roberto, Kenneth, Euserio, Hel, Jesus, at Josefina. Matindupan ka, boss. Kaugmahan na daing makakaagaw, unika uya sa samuyang tao. Kaugmahan na daing
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Marinaga po sa indugabos. Ang banal na misa pong iniaalay ta, lalo tigit sa ating mga personal na intensyon, sa ating mga personal na kahilingan. Ganon din naman, isama natin sa banal na misang ito ang lahat ng mga taong humihingi ng ating dasal. At ganon din naman, isama din natin sa banal na misang ito ang mga kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay na yumauna. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing makanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuriyang sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak man lugod sa tuwan Diyos na makakamhan asin pagkapatawadon ang satong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sinasambang mi ika, pinapamuramay mi ika, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kasalan ang kinaan, kaharaki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan ang kinaan. Ako ang samong pagkimaharap. Ikaw na nagtutugaw sa to kan Ama. Kami, tati kasana
mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, si Berheng Maria inakan sa imong aki, isinakat mo hawak asin kalag sa langit no nakamurawayan. Tawan sa mo ang paglaom asin itugot mo, kaming makaiba sa iyang kamurawayan. Inihinihagad niya mo sa tabang ni Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki. Kaiba mo asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahadi, sarong Diyos, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kan mga babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Dangay nabuksan na ang templo ni Diyos sa langit, kaya nahiling ang kabaning tipan ng Diyos. Nagkaigwaning mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog sa kamakusog na oranin ni yelo. Dangan nagtunga ang sarong tanda sa langit, sarong babae na nakagubing ning aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakukoronahan nin 12 bituon. Siya bados asin nagkukurahaw sa sobrang kulog, asin sakit ning pangaki. Saro pang tanda ang nagtunga sa langit, igwa ning sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo, sa kasampulong sungay, asin may korona ang lambang payo kaiyan. Ginuyod niya, kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtang kang mga bituon, saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kang babae na madali ng mangaki, tanganing halonon ang umboy pagkabuhay kaiyan. Ang babae na ngaki ni lalaki, na iyo ang maghahadi sa gabos na nasyon, na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw ang aki, dangan dinara sa Diyos asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalangtadan, sa lugar na inandam para sa iya ni Diyos, tanganing atamanon siya duman sa laog ning 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako ning makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin ang kahadean ning sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan ning sa iyang Kristo. Hulita ang parasumbong kan sa tong mga tugang, ang parasumbong sa atubang ning Diyos, aldaw banggi, ihinulog na hali sa langit. Tataramunin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang rena nagtindog sa toong kamot, nasa samnohanin bulawan. Ang reyna nakatindog sa tumong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Nobiyakan hade, hinanyugaan sa kuyang sasabihon. Lingawan mo ang sa imong banwaan, asin ang sa imong mga kadugo. Ang reyna nakatindog sa tumong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Mamauton kang hade ang sa imong kagayonan. Siya ang sa imong kagurangnan, kaya kuyugon mo siya. Ang reyna nakatindog sa tumong asin nasasamnuhanin bulawan. Mga taga-Tiro, madara sa imo nin mga regalo, mga tawong mayaman, magmamauot na mawilihan mo. Ang reyna nakatindog sa tumong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Sa kong hade, magkakaigwa ka ning dakol na aking lalaki, na masalihid bilang mga hade sa mga gigikanan mo. Asin gigibuhon mo sindang mga pamayo nin daga. Ang reyna nakatindog sa tumong kamot, nasasamnuhanin bulawan. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad ang totoo,
Si Kristo binuhay liwat sa mga gadan, bilang patotoo na bubuhayon liwat ang mga gadan. Huli ta siring na ang kagadanan nag-abot dahil sa sarong tawo. Siring man ang pagkabuhay liwat nag-abot dahil sa saro man na tawo. Kiadan ang gabos na tawo na gadan, siring man kay Kristo ang gabos mabubuhay liwat. Bubuhayon ang lambang saro sa sadiring panahon na talaan sa iya ni Kristo. Si Kristo ang enot sa gabos, dangan ang tawong sadiri ni Kristo sa pagdatong niya. Dangan maabot ang kataposan. Dadaugo ni Kristo ang gabos na kagsakop, ang gabos na otoridad asing kapangyarihan na nasa kalangitan. Sa kaitataon niya sa Diyos ang Ama ang paghahadi. Huli ta dapat maghadi si Kristo, sagkod na ang gabos niyang kaiwal, ibugtak ng Diyos sa irarong kan sa iyang mga bitis. Ang huring kaiwal, na dadaugon, iyo ang kagadanan. Tataramunin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog taben ka po sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis nin magkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaunggalang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel kang pagtaong galang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, as sinagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadara mo sa imong tulak. Si Isay ako na pagsungkoon kang ina nin sa kong kagurangnan. Hulita pagkadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminuro sa kaugmahan an aki sa sakuyang tulak. Paladan ka ta nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, ang sa kong puso nag-uumaw sa kagurangnan, ang sa kong kalag nag-uugma sa Diyos na sa kong paraligtas. Hulita hiniling niya ang kapakumbabaan sa iyang uripon. Pungon niyan, aapudon akong paladan kan gabos na kapangarakian. Hulita an makakamhan guminibo para sa ko nindakulang mga bagay. Asin banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak yaon sa may pagkatakot sa iya sa gabos na kapangarakian. Nagpahiling siya nin kusog nin sa iyang kamot. Winarak niya an mga mapag-abaw-abaw sagkod ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono kan mga mapangyari, asin inilangkaw an mga mapagkumbaba. Binasog niya nin mga marhay na bagay an mga nagugutom,
asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel sa iyang banwaan sa paggirumdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan, ki Abraham asin sa gabos niyang kapangarakian, sagkod paman. Nag-irok si Maria sa kaibahan ni Isabel sa laog nin mga 3 bulan, da nga nagpuli na siya. Ang marhay na bareta in satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na agam, giraray po sa indugabos. Pagpasensyanin doon sa kuyang Bicol, ta ako'y naghaloy sa Banwaan kang Batangas. Kaya ang sa kuyang tataramon, bako ng diretsong Bicol, may mga alaina. Ako'y naghaloy sa Batangas ki 10 taon. Pero ako po ay taga-Digdi sa Bicol. Ako po ay mga parientes kang Coderes at Rodrigueza. Ako po si Father Roger Jr. Coderes Rodrigueza. Ako'y taga-Maayong. Asin, naordinahan ako kang June 9. June 9, kaya babagong padi pa lang. Kaya medyo nadidipisilan pa sa pag-celebrar kimisa, taday pa masyadong gamay. Lalo na pag Bicol, nakasanayan kong misa ay Tagalog. Pero ang Bicol ay kang Thanksgiving ko lang na gibo. Kaya pangaduwa ko palang ining misang Bicol. Urug pa man ka ito, may ako po sa indo magbahagi kan sa tuyang mga pagbasa ngunyan. Ngunyan po, kita nagsisilibrar kan solemnidad kang pagtaas ki Maria sa langit, Assumption of the Blessed Virgin Mary, pagsakat kay Maria sa langit. Asin ngunyan, itama nagsiselebrar kang ikasyam na nobena para po sa tuyang pagpaparangal sa tuyang pong patron, Our Lady of Salvation. Sarong bagay ang miyako po sa indong pagnilayan ta. Yung si Maria ay inapod na paladan. Ngayon kita nakakadango ka mga words na ini, ka mga tataramo na ini. Pag sinabihan kang paladan, siguro may nahiling sa imong sabihin tang may naresibi ka. May naresibi kang biyaya sa Diyos. Uy, paladan ka. Paladan ka ta ang aki mo padi. Uy, paladan ka ta ang buhay mo ngunya nag-asinso na. Uy, paladan ka ta ang aki mo nakagraduate na. Arog kaan sabiyon tang apod ta sa mga taong nakaresibi ki mga biyaya sa buhay. Igapod ta sindang paladan. Paladan ka, tay ka nakaresibi ki milagro sa Diyos. Paladan ka, tay ka nakaresibi ki biyaya hali sa Diyos. Paladan kita sa araw ka ito. Ang apod ta sa mga tao na nakaresibi ki biyaya sa Diyos, paladan. Paano kung kita halawig ng panahong nakakaranas ki sakit sa buhay? Apodon daw kitang paladan. Paano sa haloy na panahon na kita perming nagbibisita kay mahal na ina, naghahagad ki tabang, pero sa kahaluyan ki panahon day pa kita kinariresibi, maapo daw kitang paladan. Nata ta si Maria inapod na paladan. Ano ang naging kausakan sa iyang pagiging paladan? Nata siya naging paladan. Ta siya ang ina ni Kristo. Igapod ta siyang Mother of God. Ina kan Diyos. Sa paagi ba ka ito, siya naging paladan? O dahil sa pagsunod niya kay Kristo, bako siya naging paladan dahil sa siya ang ina kang Diyos.
naging paladan siya, ta siya nagtubod, asin nagsunod ki Kristo. Aram niya to, ang pagiging ina, bako iyan madali. Buda ang pagiging ina niya, bakong simple sa paaging simple na arog sa pagiging ina nindo, bakong controversial yung pagiging ina nindo, pero yung pagiging ina ni Maria, controversial. Siya ay nangagi sa paagi kang Espiritu Santo. Asin ang kanyang naging aki sa rong Diyos na matubos kan sa tuyang mga kasalan. Paladan siya, bago ta siya ang ina kang Diyos. Paladan siya, ta siya nagsunod sa Diyos, dawa sa aram niya, na siya magsasakit sa pangapudang kang Diyos. Kung kita ba nakakadanas ki mga pasakit sa buhay, sasabihin ta, ay bako na kita paladan? Kita mabutas ba sa satuyang pagsarig sa Diyos? Ay di ako nakakaresibi sa mahal na ina, kihimala. Ay di ako nakakaresibi sa Diyos, ki mga bagay-bagay na ighiling ko sa iya, na pighagad ko sa iya. Bako akong paladan. Bako po iyon ang basihan, tanganing kita maging paladan. Ang tawong paladan, iyo yung sa kabila ka mga pasakit sa buhay, sa kabila ka mga natatamasan niyang problema, mga suliranin sa buhay, ay yaong pan sa iyang pagsunod, ay yaong pan sa iyang pagiging debosyon, asin ang yaong pan sa iyang pagsarig sa Diyos. Paladan kamo. Paladan kamo, na dawat day kamo nakakarisibi ki mga bagay-bagay na ighagad nindo sa Diyos, yaon manggiraray ang sa indong pagtubod, yaon manggiraray ang sa indong pagpadaba, pagmauot sa Diyos. Paladan kamo. Di kamo minabutas sa indong pagtubod. Iyo ito ang paladan. Si Maria naging paladan, bako ta siya ang ina kang Diyos. Naging paladan siya, ta siya nagsunod sa Diyos. Paladan man kita. Anong istorya ang maiistorya mo sa ibang tao? Yung istorya na ako nakarisibi, kihimala sa Diyos, dakulo ng tao na nagsasabi ka iyan. Pero yung istorya na nagsasabi na ako, dawa na dai nakarisibi, kihimala sa Diyos, yaon pa manggirare ang pagrukyaw asin pagtubod sa Diyos. Diit sa naan nagsasabi ka iyang istoryang iyan. Yung istoryata, kakaiba para sa iba. Takita, ang istoryata, yaon manggirari yung pagtubod ta, yaon manggirari yung pagsunod ta, dawa na ngani kita nakakaranas kisakit sa buhay, dawa na ngani kita dakulo na problema sa buhay, yaon pa ang pagsunod asin pagtubod ta sa Diyos. Yun ang kakaibang istorya. Asin yun yung istorya, bako ta nakarisibi ka kibagay o mga bagay na ighagad mo sa Diyos. Ang istorya na nadawa, dai mo naririsibi ito, yaon manggiraray ang pagsarig mo't pagtubod sa Diyos. Mas magayon ang istoryang ito. Taang istoryang ito ang mauuta. Sa kabilang buhay, mas dakula ang maririsibita. Ang sa iyang kahadian. Ang sa iyang kamurawayan. Asin iyo ito ang ipinangako niya sa to. Araw kang pig-celebral tangon yan, ang pagsakat kay Maria sa langit. Paladan siya. Narisibi niya ang pinakamarhay na biyaya, ang pinakadakulang biyaya sa gabos. Iyo ang makapasiring sa langit. Babayaan ta ang gabos digdi sa kinaban. Babayaan ta ang gabos ng mga material na bagay na yaon digdi sa kinaban. Ano ang masasabi ta sa Diyos kapag kita naghampang sa iya? Araw ka ini. Nagsunod ako,
Dawa na dakol na pasakit ang naranasan ko. Nagtubod ako asin nagsarig sa imo. Dawa na tiit sana ang natanggap kong biyaya sa imo. Kasi ang tunay na biyaya, ang tunay na paladan, ang tunay na nakaririsibi ki biyaya sa Diyos, bako yung mga nakakarisibi kita ki mga magagayon na bagay, kundi yung tunay na pagtubod, asin tunay na pagkamuot sa Diyos. Yun yung tunay na paladan. Kita, paladan, kung sa kabila kan sa tuyang mga nararanasan sa buhay, mga problema man, o mga pagsubok man ito, hindi tayo bumitaw sa ating pananampalataya sa Diyos. Hindi tayo bumitaw sa ating debosyon kay mahal na ina. Paladan kita. Tumindog po ang gabos. Sumasampalataya. Nagtutubod ako sa Diyos amang makapangyarihan. Kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, buktong naki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo. Kibirhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasangma asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa tong langit no na Ama, na nagpili ki Maria poon sa kapinunan na maging ina kang paratubos nin kinaban. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, bendisyonan kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Ang bilog na simbahan sa kinapan, orog na digdi sa Diocese kan Legazpi, tanganing maipahayag ang lokal na simbahan bilang sakramento nin pagkamuot sa mga dukha, mga pamilya, asin mga jóvenes, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Birhen Maria. Ang gabos na mga lideres sa estado, asin sa saradit na simbahan nin pagtubod, tanganing mabilog ang mga nasasangkuban bilang mga Kristiyano na naglilingkod sa misyon kan simbahan, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Hanggabos na mga plano asin kamauotan kan diocesan pastoral plan, mahinguan na mautob asin maging parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot, mabibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Hanggabos na mga nagdedeboto kay Birhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganing ampunon kan mahal na ina sa iyang pag-ataman, asin mamatean ang kaligtasan sa hawak asin kalag, mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, ako ay ining atang ni sa O Diyos na namumuton, linigi ang samong mga puso, tanganing samuyang maninigong
Akuon si Kristo sa samong buhay. Makaarog lugod kami kay Berheng Maria na namuot asin nagsarig sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pagtulog. Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, isip at kunit ako, lahat ng hawak ko ng loob ko ay aking alay sa'yo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito. Muli kong handog sa'yo, patnubayan mo't paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Magutos ka, Panginoon ko. Bagpamipig kamo mga tugang, tanganin ang sakong asin asendong atang, mga kumandugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang malugod, yung kagurangnanan atang sa mo mga kamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan.
Ako manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot. Kagurangnan paki ako ining mga atang kang sa imong debosyon. Asin warasa na kami nagrurumdom kan gawi nin labi-labing pagkamuot kan sa imong aki. Mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Berhen sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asing dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhana daing kasagkoran, asin sarabay na mag-umaw, magrupyaw asin magharubay sa imo, sa ni Santa Mariang danay na Berhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kang Espiritu Santo. Siring man danay ang kamurawayan kang pagkaberhen, pinalakop niya ang liwanag na daing kasagkoran sa kinaban, si Jesucristong samong kagurangnan. Huli sa iya naguumaw ang mga angheles kang sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertodes kang kalangitan, asin ang mga paladan na serafenes, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo ang makasanong sa indang ang samong mga tingog sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pangukan sa imong kamurawayan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Paladan ang minatigdig sa ngalan kang kagurangnan. Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimipi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanay niyamanin kalis, asin giraray nagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpapatawad kan mga kasalan.
Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi, kaining tinapay, asin pag-inom, kang kalis, at pagkakaroon mo kakulangan, ipinapamanatanya mo, sabod na ikamagdatong. Kaya kami nagdurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon 14, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang kabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen ay nanang Diyos. Kaiba ni San Jose na sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong maging kaheras kang buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, kay huli sa akit mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan ka mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugwalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyam niyaon sa langit, kabanalon ang ngaran mo, magdatongan ka, atean mo,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kang sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kang pag-ugmang paglaom, asin pagdatong kang samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitas sa iyong kaharian, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesukristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, asin pagpagkanigoa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kang mga kasalan kang kinapan karaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kang mga kasalan kang kinapan kaharaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara ang mga kasalan kang kinapan hari Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan ba po akong maninigo na ikamagtago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sa nasin sa kong kalag maumayan.
basbasan ang buhay naming handog, nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na laan ang lubos sa mundo, sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Marapatin sa kapwa, maging tinapay, kagalakan sa narulumbay, katarungan sa naapin, at kanlungan ng bayan mong sawi. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. At pagsasalong walang Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan, sa imong simbahan na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kaining sakramento, masikat na maglakaw sa kod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway na pinapakinabangan sa kod paman ni Berheng Marian sa imong pakumbabang surugoon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus,
misericordiae sucros, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostendum. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitris, Digne miserior promiso de vos Christi. oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matres Mariae corpus et anima, ut dignam filii tui habita culum efficimur mereritur, Spiritu Sancto cooperanti preparasti, Daud cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, habentantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per indum Christum Dominum nostrum. Matukaw po ang gabos. Mauot mo pong pasalamatan ang mga nag-sponsor sa nobenang ini. Sinda sina FS Inspector Jeffrey Baldo. Palakpakan po niya to sinda. SF Officer 3 Oliver B. Escoto. Si SF Officer 1 Rosali C. Avila. Salamat po sa indo. Asin si SF Officer 1 Randy L. Leona. Asin si F Officer 2 Mary Rose B. Mesya. Diyos mabalos po sa indo gabos. Maraming salamat po sa indong pag-sponsor. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo asin maghagad nin bendisyon. Anamunda ki Birhen Maria, an aki kan Dios nagtubos sa katauhan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Inako nindo an kagtao nin buhay huli ki Maria, magdanay kamong magugma sa iyang mamumuton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pag-ugma sa kapiestahan ni Maria, mapano kamo kan kaugmahan kan Espiritu, asin kang mga balaog sa saindong iurokan na daing sagkod. Amen. Asin bindisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Virgen inang mapagkahamon, panaki mo at hawon,
Diyos mo sorogon sa mga sakit agawon. Ang debotos mo